Satu. Tawar normal. Iya, jadi ya. Tawar normal. Saya kan tutup sama ini, bos. Saya tutup sama ini. Makan ayamnya nggak ngajak aku. Nah itu yang masalahnya itu. Tapi kalau mau makan bakso makan tempat dia aja. Iya tuh. Iya. Ayah, anak muda lah. Jadi.
suara batuk. Belum 16 meter. Ini nggak ada suara batuk ya? Nggak ada suara batuk ya? Nilai 27. Kita mah kecap aman. Tapi ngeliat kelemahan dia. Iya. Cek, jangan lupa deh. Kalian mau ceknya. Ntar gua kasih tahu supaya. Ngomong nih, bener kan? Kalau ada babi helm masuk. Iya sama. Apa ini? Hujan. Gua enggak tahu. Tadi ngobrol. Oh, durian. Durian jangan ditawarin, Bang. Durian jangan. Ini sama bapak gua. Enggak. Oh, durian tambah naik ntar. Peace.